まもなく赤羽横浜国大です。お出口は左側です。この電車は JR 線特急各駅電車新宿行きです。赤羽横浜国大の次は最高速の駅です。本日も東鉄線をご利用いただきましてありがとうございました。The next stop is 赤羽横浜国大SR51. This is the local bound for Injustice via Javier Ron. The stop after Akawa Yokohama Bus Line will be Musaka. Thank you for using Lotus Line. まもなく赤羽横浜国大に到着いたします。この電車は JR 埼京線特急新宿行きです。赤羽横浜国大を出ますと、武蔵小筋、西大森、大崎、恵比寿、渋谷と終点の新宿に停まります。私たちは JR 線に直通いたします。本日も東鉄線をご利用いただきましてありがとうございました。マジ？状態すぎて。